Mae 'na bwysau ar fy sgwydda, pwysau holl bwysig fi, ac mae cwlwm fy nghydwybod yn gwrthod gadael fi'n rhy. Fi 'di trio ffeindio atebion, fi 'di trio tawel i fy meddwl, ond i ddod i'r casgliad mae'n rhaid bod na fwy, mwy na hyn. Fi ddim eisiau cuddio mwy, mae'r holl ledled 'ma 'di blino fi yn llwyr. Fi 'di cael digon ar fy addawidion gwag, dweud un peth wrth fy hunan, ond dal i wneud y gwrthwyneb.